Cael gafael ar arian yw un o'r heriau mwyaf sy'n wynebu busnesau bach. Mae angen arian ym mhob cam o'r broses o ddatblygu'r busnes, o droi syniad yn prototype neu gynhyrchu cyfalaf gweithio i gynnal busnes, i hyrwyddo'r busnes i ehangu a datblygu. Os ydych chi'n ceisio codi arian yn eich busnes, dylech chi gychwyn bob tro drwy edrych ar yr holl ffyrdd sydd ar gael. Enghraifft, efallai y bydd rheoli'r llif arian yn fwy effeithiol, yn opsiwn gwell na mynd i ddyled neu ildio cyfran equity yn y busnes. Mae gwybod bod angen arian ychwanegol arnoch chi eich helpu chi ddatblygu'ch busnes yn gymharol hawdd. Mae gwybod ymhle a sut i gael gafael arno yn anoddach. Cofiwch, mae cost ynghlwm wrth bob opsiwn ariannu. Yr allwedd yw cael y lefel iawn o arian ar gyfer eich busnes, a gwneud yn siŵr eich bod yn ei gael gan y ffynhonnell neu'r ffynonellau gorau. Fel hyn, byddwch yn cadw'r costau mor isel ag sy'n bosib, ac yn cael y gwerth mwyaf o'r buddsoddiad a gewch chi. Cyn i chi fynd at y cyllidwyr posib, meddyliwch pa gwestiynau gellir ei gofyn i chi. Ymchwiliwch i'r hyn sydd ei angen arnoch chi mwyn cyflwyno cais llwyddiannus am arian. Mae siarad am eich cynlluniau gyda'ch cyfrifydd neu gynghorydd busnes yn gallu bod o gymorth. Dyma'r prif gwestiynau y bydd angen i chi allu eu hateb. Yn gyntaf, beth yw eich busnes a beth yw'ch cynlluniau ar gyfer datblygu? Nesaf, faint o arian sydd ei angen arnoch chi a sut rydych chi'n bwriadu ei ddefnyddio. Bydd angen i chi esbonio hefyd pa mor gyflym hoffech chi gael yr arian a pha mor gyflym rydych chi eisiau datblygu eich busnes. Mae cyllidwyr posib yn debygol ofyn i chi pryd rydych chi'n gobeithio gweld canlyniadau sy'n deillio o'r buddsoddiad. Neu os ydych chi wedi cael yr arian y mae'n rhaid ei dalu nôl, byddan nhw'n eisiau gwybod pryd rydych chi'n gobeithio byddwch chi'n gallu dechrau a dalu'r benthyciad neu'r arian. Ac yn olaf, mae angen i chi wybod beth yw'r manteision i'r cyllidwr. Ar gyfer unrhyw fath o benthyciad, mae'n debygol y gofynnir i chi a allwch chi ddarparu unrhyw warant ar gyfer y benthyciad. Os ydych chi'n gobeithio cael arian equity, bydd angen i chi benderfynu ar faint o'r busnes rydych chi'n barod i'w gynnig yn gyfnewid am y buddsoddiad. Dylai'ch cynllun busnes gynnwys yr atebion i'r cwestiynau hyn. Buon ni'n edrych ar sut mae ysgrifennu cynllun busnes mewn 2 fodiwl blaenorol. Modiwl mentro ac eto yn y modiwl rheoli'ch busnes yn effeithiol. Mae'n beth da mynd yn ôl i adolygu'ch cynllun busnes. Cofiwch, dylai fod yn syml, yn benodol ac yn realistig. Ac fe allwch newid y cynllun, dylai gyd fynd a'ch amcanion presennol a'ch strategaethau ar gyfer eu cyflawni. Mae'ch cynllun busnes yn ddogfen weithredol i chi ei ddefnyddio i arwain a thywys eich busnes. Ond mae hefyd yn rhan hanfodol o gyflwyno'ch busnes i bobl eraill, yn enwedig pan fyddwch chi'n chwilio am arian. Gan gofio hyn, mae'n syniad da teilwra'r crynodeb gweithredol i'r gynulleidfa rydych chi'n ei gyflwyno iddi. Enghraifft, os ydych chi'n cyflwyno'r cynllun busnes i'ch banc i sicrhau benthyciad, dylech ganolbwyntio ar ba mor bwysig yw'r benthyciad i chi a sut bydd yn helpu eich busnes i lwyddo. Edrychwch ar weddill y modiwl yma i ddeall mwy am y ffynonellau eraill o arian sydd ar gael, a defnyddiwch eich cynllun busnes i'ch helpu i gael yr arian sydd ei angen arnoch chi.